Radio Cymru. O, dwi wastad yn mynd yn nerfus. Ddim fi sy'n cystadlu. Na, fi'n gwybod. Meistr y music, right, wrthos diwethaf, os gofiwch chi, oedd Megan Rachel a Daniel O'Callaghan yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ac oedd hi'n agos iawn gyda Megan yn mynd drwyddo i'r rowndiau nesa. Yn cadw'r sgôr i ni yr wrthos hon, eto, mae Dai. Hai a Dai. Oi, siarad chi'n cadw dda. Oi, Shelton Rids, chi'n cadw dda yna. Da iawn, Very diolch good, ti. sydd i ti, ti'n iawn? Da iawn. Very good. Twod, ond dwi'n becso bach heddiw, cos fi'n gwybod fel o ti'n gweud fyna nawr, Shels, mae rhaid i fi cadw llygad ar y sgôrs, ond mae rhaid i fi gweud yn anffodus mond un sgôr sy'n mynnu sylw fi ychydig heddi, a hynny yw'r un lan yr hewl yn Wembley fyd, ond fi'n canolbwyntio, fi'n barod i fynd. Pob lwc i ti nes mlaen. Right. Diolch yn fawr iawn. Mae'n amser i ni gwrdd â cystadleuwydd yr wythnos yma. Felly, ar linell rhywun, prynawn da, Aaron Plemyn o Gaernarfon. Helo, ydych chi'n iawn? Da iawn, diolch. Sut wyt ti, Aaron? Iawn, diolch. No, Wyt ti'n... Diffyn bach yn nervous. O, na, bydde ti'n iawn. Wyt ti'n gwybod y stwff? Wel, swn i'n licio meddwl, Bobby. Gewn ni weld nes mlaen. Aros lle ti, oce? Ie. Right, newn ni weid helo nawr wrth Alice Gibson o Gymran. Hi Alice, ti'n iawn? Oi. Mae hwnna'n mynd i ddod yn rhywbeth nawr yn diwedd. Bydd rhaid ni gael t-shirt o pethau. Ti'n iawn, sy'n ma pethau? Ie, dwi'n iawn, diolch. Mae'r ci Martha yn eistedd nesau i fi. Hi'n mynd i chwarae hefyd. Brill, gret. Oeddi Martha'n gwybod i stwff? Mwy na fi, i fod yn onest. Pa fath o gi yw Martha? Mae Martha'n lurcher. Lovely. Ie, hi'n anferth. Right, pob lwc, newn ni symud ymlaen at... Rownd 1. Ti'n gwybod dy stwff? Wel, gewn ni weld nawr, ni wedi gofyn i'r ddau gystadleuaeth i ddewis eu pwnc arbenigedd a bydd gofyn i chi ateb gymaint o gwestiynau allwch chi am y pwnc fewn munud. Yn mynd amdani'n gyntaf, mae Aaron. Aaron, beth yw dy pwnc arbenigedd di? Steps. Class. Steps, waw, mae Shelley yn hapus iawn fan'na, right? Y cwestiwn mawr, wyt ti'n gwybod y stwff am steps? Dwi ysbryd licio meddwl, Bobby. Gan i weld. Gewn ni weld nawr, right? Munud ar y cloc. Yn dechrau, nawr. Beth oedd enw sengl cyntaf Steps? 5, 6, 7, 8. Faint o aelodau oedd yn y band? 5. Pa flwyddyn ffurfiodd y band? 1997. Cywir, da iawn. Pa flwyddyn ath yr album Gold i rifin yn y siartiau Prydeinig? 2000. Anghywir. Llinell o ba gan Steps ydy Of All the Things I Was Ever Planning For. Pass. Yn 1999, fe ath Steps ar daith gyda pha artist o America? Britney Spears. Cywir, be oedd enw ei rhif un cyntaf? Tragedy. Ie, cywir, Cywir, geidio hwnna. Ar ba label oedd y band rhwng 1997 a 2001? Sony. Anghywir. Pa ddau aelod nath ffurfio deuawd a ryddhau'r gan DJ? H a Claire. Cywir, allan o'r 17 sengl gafodd ei ryddhau, faint o rhain gyrraeddodd rhif un yn y siartiau? 2. Cywir, da iawn ti. Waw, ti yn gwybod y stwff. 2? Sut ath hwnna i ti? Chwarae teg i Aaron Plemyn o Gaernarfon. Da iawn ti, Aaron. Na i jyst mynd trwy'r atebion fel bod y grandawyr adre yn gwybod y rhain ydych chi ddim cweit gael yn iawn ond dal sgôr pen i gampoi. Felly, pa flwyddyn ath yr album Gold i rif un yn y siartiau Prydeinig? O ti'n agos iawn, ond yr ateb o'n i'n chwilio fyna oedd yn 2001. Llinell wedyn ni o bagan Steps ydy Of All the Things I Was Ever Planning For. A'r ateb o'n i'n chwilio fyna oedd Last Thing On My Mind. A ie, chwarae teg i ti, nes i gael yr ateb tragedy'n iawn fyna, ond bydden ni wedi derbyn Heartbreak neu Tragedy gan sengl ddwbloddau, felly pwynt fyna i ti am Tragedy wrth gwrs, ac wedyn ni y cwestiwn bach arall fyna de ar ba label oedd y band rhwng 1997 a 2001, a'r ateb fyna, nid Sony, sorry boy, ond Jive. Felly, cyfanswm Aaron Plemyn o Gaernarfon ar ôl rownd rif un yw 7. Da iawn ti, Aaron, ti'n hapus d'hwnna? Yndw. Na fe, gei di ymlacio nawr. Right. Nawn ni symud mlaen te i Alice a gofyn i Alice a Martha wrth gwrs, beth yw dy bwnc arbenigedd di? ABBA, wrth gwrs. ABBA, class nice. arall, gred. Right, Alice, y cwestiwn yw, wyt ti a Martha, odych chi'n gwybod eich stwff? Wel, nawn ni weld. Fi'n lyco'r chwerthaniad nerfus na, ni'n lyco'r... Right, munud ar y cloc, ysgolch yn aryd.
Alice, mae dy funud i'n dechrau nawr. Ym mha flwyddyn nath ABBA ennill y Eurovision? 1974. Cywir, beth oedd enw sengl cyntaf ABBA? Waterloo. Anghywir, faint o sengle ath i rif un yn y siartiau Prydeinig? 9. Cywir, beth oedd y rif un diweddaraf? Super Trooper. Cywir, geiriau o Bagan ydi breaking up is never easy, I know, but I have to go. The Winner Takes It All. Anghywir, beth ydi enw sioe gerdd sydd yn cynnwys cyneuan ABBA? Mamma Mia. Cywir, faint oedd y Dancing Queen yn y gan? 17. Cywir, pa ddeiawd sydd wedi recordio'n fersiwn Cymraeg o Fernando? Pass. Beth oedd enw album olaf ABBA? Oh man, The Visitors. O, cywir! Pa flwyddyn daeth yr album yma allan? 1981. Cywir! O, Alice, nes di'n dda. A Martha fyd, Wow. 2. Sgôr ysgwelwch yna. Chware teg, fi jyst mynd i wneud hwn yn glo iawn. Right, okay, brilliant. Felly, Alice Gibson, nethwch chi'n arbennig o dda fyna, chware teg. Fi jyst yn mynd i mynd trwy'r atebion, nethwch chi ddim cweit gael yn iawn fyna. Felly, cwestiwn rhif 2, be oedd enw sengl cyntaf ABBA? A'r ateb o'n i chwilio am fyna, sori, oedd People Need Love. Cwestiwn rhif 5 wedi ni, geiriau o Bagan ydi Breaking Up is never easy, I know, but I have to go. A'r ateb fyna oedd Knowing Me, Knowing You. Ac wedyn... O, sori, o'n i'n meddwl bod pawb yn mynd i wneud ni. O, i'n gwybod, pam lai, gallu gael cwr fan hyn, pam lai. Ac wedyn ni, cwestiwn rhif 8 wedyn ni, a'r ateb o'n i'n chwilio am i'r cwestiwn am y te, pa ddeiawd sydd wedi recordio fersiwn Gymraeg o Fernando? A'r ateb cywir fan de oedd Rosalind a Myrddin. Felly, cyfanswm Alice Gibson o Gwmbran ar ôl rownd rhif 1, mae fe'n agos boes. 7 hefyd. O, mae'n gyfartal ar hyn o bryd. Felly, da iawn chi, mlaen yn ni at... Rownd 2, yn y dechreuad. Yn y rownd yma, mi fydd angen i chi adnabod y gan a'r artist, a hynny wrth glywed dim ond 5 eiliad o ddechrau y gan. Pwynt am adnabod yr artist, a phwynt hefyd am adnabod y gan. Felly, newn ni aros gyda Aaron, dwi'n meddwl. Aaron, ti fydd yn mynd yn gynta yn y rownd yma. Gret. Felly, felly fel wedys i, pwynt am yr artist a phwynt am y gan, okay? Dyma y clip gynta. Unrhyw syniad? Oasis. Cywir, sy'n gwybod y gan? Na? Dwi'n siŵr iawn na. Pass. Oce, iawn, gei di pwynt am Oasis, right? Mlaen ni at y clip nesa. Unrhyw syniad? Na, dwi'n syniad o gwbl. Oce, mlaen ni i'r un nesa. Yeah. O, mae an tip yn hafod. Ti'n fawr symud ymlaen? Ie, symud ymlaen. Oce, falle gei di hon. Ti di clywed hwnna o'r blaen? Dwi di clywed ti just... O... A dyma dy glip ola di, ie. Neu ti moyn mynd am y ganna? Pass. Oce. Unrhyw syniad? O, dwi di clywed ti just... O... Na? Pass. Oce, dau, beth yr atebion, please? Chwarae teg, oedd Aaron yn teaso ni gyd fan'na. O, di'r ateb yn dod. Felly, chwarae teg i Aaron. Gathe clip rhif 1 fan'na, Oasis, oedd yr ateb hollol gywir, ond y gan oedd Don't Look Back in Anger. Mae'n hawdd pan ti'n clywed e. O, mae yn. Clip brif 2 de, a'r ateb o'n i'n chwilio am fyna oedd Big Leaves a Syn Fyfyrio. Syn fyfyrio yn dy amser sbar. Clip brif 3 wedyn ni, mae hwnna'n banger fyn. Lady, hear me tonight, gan Mojo. Hear me tonight, 'cause my feeling...
Well da fi fersiwn ti dau. Chwarae ti... Shelley, ti mor garedig. A wedi clip rhif 4 wedyn ni. Oedd Aaron siŵr o fod wedi clywed y gan ar artist yma o'r blaen. Elin Fflir, Arfau Byw. Ac wedyn ni wrth gwrs clip rhif 5 fyna. Yr ateb oedd Berlin a Take My Breath Away. A mae well gen i fersiwn Berlin o hwnna. Ac wedyn, felly, mae hynny yn mynd â chyfanswm Aaron Fleming o Garnarfon ar ôl rownd 2 i 8. Gathau 1 yn y rownd bach na, felly 8 yw cyfanswm Aaron ar hyn o bryd. Right, Aaron, da iawn ti gei di ymlacio nawr. Diolch. Alice, wyt ti'n barod? Wel, dwi yma. Right. Maen nhw'n anodd yn dyn nhw. Right. Felly, fel wedon ni'n wylo am pwynt am yr artist a pwynt am adnabod y gan hefyd, iawn? Iawn. Oce, dyma dy gynta di. Pwy o'na? Dwi'n nabod y can, ond 5 eiliad ddim yn digon. Go on, ti eisiau dyfalu? Na, fi rhaid fi pasio. Pasio, oce. Anodd. O, diar. Mae Martha ddim yn gwybod. O'n i wedi ofyn beth o Martha'n feddwl. Fi rhaid i ni pasio. I ddim yn helpu. Martha, wiki. Right, cor trydydd clip. Mae Martha'n gwybod hon, sbosib. Mae Martha yn warth it. Mae Martha angen pasio eto. Oce. Ie, dwi'n gwybod. Be ti'n feddwl, Alice? Hawdd twli'r bai ar Martha Drian? Mae'n swnio fel can Elin Fflir, ond dwi ddim yn gwybod. Okay. Fi meddwl gei di'r un nes yma. Ydy hwnna'n Gloria Gaynor? Cywir. Cywir! Brilliant, right, dau. Can yna. Draw am i ar dau. Chwarae teg, diolch Shells i Alice Gibson o Gwmbran, da iawn fyna Al. So, a fi trwy'r atebion, nath chi ddim cweit gael yn iawn te fel bod y grandawyr adre yn gwybod. Felly clip, rhif 1, oedd e'n sŵn o'n gyfarwydd, ond ar ateb fyna oedd Girls Aloud a Biology. Ni wrth i'n bod yn canu play. Sorry, dyle fi bod mwy cadarn a ddim canu mae flin dy fi. Clip brif 2, Def. Un falle fydd yn, bydd rai ar adre yn gwybod ac efo ni chwarae lot o hwn ar Radio Cymru. Maharishi, tir y mynydd o'n anodd pryd chi ond y glwyd 5 eiliad. Safyn am ffria dim am gytuna staedi I fyw efo mi. A wedyn, clip brif 3 fan y te, fi'n joio'r ban bach ma. Fi'n credu oedd brwydyr rhwng Rein ac Oasis fi'n credu efe. Falle iawn I weid, oedd e'n good. Blur te yw'r band a Country House. Wedyn ni clip brif 4, anodd iawn gyda 5 eiliad eto, cytuno gyda Alice, ond yr ateb o'n i'n chwilio fanna oedd Daniel Lloyd a Mr Pink a Werth y Byd. Ond mae'r cwlwm yn datod, dag ragwm o ffyddlon drwy. Ond chwarae teg nath Alice gael clip brif 5 yn hollol gywir, ond eto twyd anodd gyda ond 5 eiliad, ond Gloria Gaynor, I Will Survive. Felly gath Alice yn y rownd na cyfanswm o 2 o bwyntiau, felly mae hynny yn mynd â chyfanswm Alice ar ôl rownd 2 ar hyn o bryd lan I 9, felly Aaron Fleming o Garnarfon gyda 8, a just ar blaen ar hyn o bryd mae Alice Gibson o Gwmbran gyda 9. Mae'n agos. Right. Ma fe. Gewch chi ymlacio nawr. Ymlaciwch, achos ni'n mynd am drip yn tardus 2, le ni'n mynd 2? Nôl te heddi, taw ei ennill y gêm na yn erbyn Clir yn sôn amdanyn nhw, felly wir pob lwc iddyn nhw. A cymryd rhan sy'n bwysig efe. Yn union, Shelley. A twod, mae rhaid I fi weid, sorry.
The Edge of Glory, Lady Gaga. O, cari Lady Gaga. Dau, pam nes ti ddewis y gan na? O, wel nes I ddewis y can bach na. Oherwydd nôl yn 2011 y siartiau, oedd Lady Gaga yn gwneud yn gwych. Oedd pedwar o cynnig ni credu neu byd o boes yn yr 20 ucha ym Mhrydain. Felly, Lady Gaga a gan bod Swans ar yr Edge of Glory. Nes I ddewis hwnna fyd. Poblog. A hefyd, so'n siŵr os nes ti weld wrthos ond oedd hi yn Friends, yn yr aduniad Friends. Nes ti weld e? O, ti'n be, nes I ddim gweld yr adyniad. Dyw Sherry ddim wedi gweld chwaith. O, mae rhaid I fi dal lan, boys. Fi yn joio Friends, ond nes I ddim dal lan gyda'r adyniad. Bydd rhaid I fi dal lan, dyna, chi'n iawn. Felly, mlaen â ni, gyda'r quiz. Round 3. Nabod y flwyddyn. Cyn bod ni'n mynd mlaen at hon, Aaron T sy'n mynd yn gynta. Be wneud I weddill y diwrnod heddi? Wel, dwi newid dod adra o Bangor, so na I just ymlacio am gweddill y diwrnod, dwi'n meddwl. Nice, gwrando ar gerddoriaeth, gwylio teledu. Ie. Lovely, right, joio hwnna. Yn y rownd yma, nabod y flwyddyn, clip yr un I chi. Yr unig beth fi rhaid I chi wneud ydy trio dyfalu'r flwyddyn drwy rando ar y clip o gerddoriaeth o'r flwyddyn. Mae'na cwpl o clipiau dyn ni. 5 pwynt am ddyfalu'r flwyddyn yn gywir heb gliwiau, ond os chi'n dewis cymryd cliw, mi fyddwn ni'n tynnu pwynt. Felly Aaron, fy wedys ti sy'n mynd yn gynta. Mae cwpl o clipiau dydy. Dyma ni'n cynta. Hey look, Ysbeidiau Heilog, Super Furry Animals fyna, a hefyd llonchiadau Griff Rhys. Mae album newydd Griff di mynd mewn i'r siartiau yn rhif 10 yr wythnos hon. Ond dyma'r clip nesa. I don't wanna rock DJ, but you're making me feel so nice. Robbie Williams, Rock DJ. Felly unrhyw syniad o'r flwyddyn o just clywed y cyneuon na, Aaron? 2001? O, ys ti syth mewn ag o ti mor agos. Yr ateb oedd 2000. Mor agos, anlwcus. O, da iawn am Oedd e werth fentro. mynd amdani. Felly Aaron, aros lle ti, oce? Oce. Right, Alice, dy dro di te. Felly ni'n mynd I wario cwpl o glipiau, a wedyn bydd rhaid ti dyfalu y flwyddyn. Cyn hynny, unrhyw plans dros penwythnos Gwyl y Banc? Na, dwi just mynd I peintio. Bydd yna'n nice, a wedyn just chillaxo. Lovely, hyfryd. Right, wyt ti'n barod te? Yup. Right, dyma'r clips. Dim ond enwau da ni ar yr byd ma. Bywy'r funud dyna be na I. Dyfrig Evans, byw i'r funud, o'r flwyddyn dan sylw, a hefyd hon. If I lay here, if I just lay here. Snow Patrol, Chasing Cars, o'r flwyddyn dan sylw. Nawr te, wyt ti moyn neud beth nath Aaron a mynd amdani, neu allu di gael cliw ychwanegol, ond os wyt ti'n cael cliw byddwn ni'n tynnu pwynt. Be ti am wneud? Roedd y can yna'n dod allan pan o'n I mewn blwyddyn 8. Felly 2006. Cywir! Wowzers! Wel. Dau! Wel, chwarae teg. O'n I eto yn chwysu ma chwys ar nwylo I fyny, mae intensydd yw. Felly, yn anffodus te gydag Aaron, mae'n flin dy fi boi. O, ti mor agos gyda 2001. Treni, sa'n gwybod os oedd y can yma gan Robbie Williams, Millennium wedi dod mas yn y Millennium. Mae'n gallu ni di roi hwnna I fod yn neis, ond na. Ond dwi ti ddim yn neis. Na, fi bach, fi'n savage, ni'n gwybod hwnna wrth ysdwetha, mae'n flin dy fi, sori. Ond ar ateb fyna te o'n i'n chwilio oedd 2000, ac wedyn, chwarae teg I Alice Gibson syth amdani wedi cael yr ateb yn gywir am 5 pwynt yn gyfan gwbl te, felly 2006 oedd yr ateb hollol gywir. Felly, cyfanswm y scores ar ddiwedd rownd 3, Aaron Fleming o Garnarfon gydag 8, ac wedyn ni Alice Gibson o Gwm Bran gydag 14. Wel, ni wedi cyrraedd y rownd ola. Do. A ti ddala lan, cofio Aaron? Dwi ddim yn rhy hwyr. Right. Barod te ar gyfer rownd 4? No. Rownd derfynol, meistr y munud.
Yn y rownd yma, byddwn ni'n chwarae 10 clip i chi ac mi ydych chi funed i adnabod gymaint o'r artistiaid ag y gallwch chi pwynt am adnabod pob artist. Felly, ddim teitl y ganu moyn, ond just yr artist, iawn? Iawn. Aron, ti sydd yn mynd yn gynta? Ti'n gallu pasio fyd, a os oes amser, dyn ni ewn i nôl o fewn y munud, okay? Ond, Ocê. ti sy'n symud i mlaen, ti sy'n gweud pas, okay? A just gweud Ie. pan ti'n gwybod nhw, iawn? Iawn. Right. Mae dy funed di yn dechrau nawr. Unrhyw syniad? Tsunami. Na. Anghywir. Does un man yn debyg i adran. Unrhyw syniad pwy yw'r artist? Meini William. Anghywir. So make them stop and stare as I fall down. Clock ain't even handle me right. Flow Rider. Cywir. Cut it in, but you know the thing. She had a queen, Unrhyw syniad? Pass. Dua Lipa. Cywir. Cywir. Unrhyw syniad? Beth yda? Eden. Cywir. Right, a mae amser di ar ben 2. Sut nath Aron yn fyna, sgwelwch yn naw? Chwarae teg i Aron. I just mynd trwy y clipiau. Nath e ddim cweit just gael yn gywir fyna. Felly clip rhif 1 ar artist oedd Gwilym. Clip rhif 2, Gwyneth Glyn. Ac wedyn ni clip rhif 4, Alun Gaffi. Felly gath Aron Fleming fyna 3. Right. OK, Alice, wyt ti'n barod? Ydw. Right. Just yr artist ni moyn cofio, iawn? Felly gweidda pan ti'n gwybod. Ti'n Neb erbyn wedi y cloc, okay? Ti'n erbyn munud sydd ati, iawn? Okie doke. Munud yn dechrau. Nawr. Nostalgia A'r breuddwy Wel, I see erioed neb mor brydferth y gystal a ti. Unrhyw syniad? Ddim yn siŵr. Katy Perry? Cywir? Unrhyw syniad? Pass. OK. The sky dropped like confetti All eyes on me Sorry I did Pwy hwnna? Ddim yn siŵr. Iawn? Nawr ble dwi nawr Rwyf ar goll Wedi methu mynd y ffordd iawn O, dwi ddim yn siŵr, ond dwi'n hoffi'r can. Sugar. Ddim yn siŵr, just Carrie Westlife now. Right, O'n i'n dewn lygo dagwedd ti am y can yna chwarae teg down on it. Right, dewn ni draw at 2 te. Reit Shells, a fi just trwy y gloi trwy'r atebion. Nath Alice ddim cweit gael yn gawr fyna i'r grandawyr. Felly clip rhif 1, Cadi Gwen. Clip rhif 2, Sibrydion. Clip rhif 4, Calvary. Clip rhif 5, Little Mix. Rhif 6 a gan fyna oedd Alice yn mwynhau oedd Raffdam. Ac wedyn ni 7, Billy Joel. Felly, cafodd Alice yn yr hwnna 1 pwynt. Nawr. Right. Mae'n tyndro fan hyn, mae'n tense eto. Reit, oce, felly, cyfanswm y scores am Meistr y Music heddi. Aron Fleming o Gaernarfon. Cyfanswm o 11. Ond, a mynd trwyddo i'r rownd nesa heddi, llongyfarchiadau i Alice Gibson a Martha o Gwmbran, sgôr o 15. Llolchiad Alice, newn ni siarad ti'n y man, ond Aron, nes ti'n dda, ond ddim cweith digon da fanna. Ti'n moyn gweud helo wrth rhywun? Just eisiau dweud helo wrtha mam a dat a chwaer fi. Na fe, joia dy brynawn di, joia'r ymlacio, okay? Diolch. Alice, llongyfarchiadau, ti eisiau gweud helo wrth rhywun cyn i ni fynd?
Yes, gwrs, dwi eisiau dweud helo i fy ffrind Heledd a i fy ffrindiau Rodri, Ryan a Steve. Briliant, ac fe fyddi di yn ymuno gyda Steffan, Catrin a Megan Rachel yn rowndiau'r 8 ola mewn cwbl o wythnosau. Be ti am wneud am weddill y dydd? Peintio, chillaxo. Chillaxo. Falle cael nap. O, Michelle, i'n lyco bach yn nan o nap fyd. A diw ar bran fi Sadwrn. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti a diolch i chi'ch doi am gystadlu. Dau, diolch i ti hefyd. O, diolch Shelley, diolch am y sport ysbryd o'r hwyl yn ôl yr arfer. Wir yn edrych ymlaen i hwn bob ddydd Sadwrn.